La vie s'échappait, une respiration superficielle après l'autre. Dans un coin d'un enclos faiblement éclairé à Nairobi, un minuscule éléphanteau africain de 3 semaines, nommé Tombo, gisait immobile dans la poussière. Il dépérissait, n'étant plus que l'ombre creuse de la créature majestueuse qu'il était censé devenir. Sa mère avait été massacrée par des braconniers, le laissant seul dans un monde terriblement sombre, d'autant plus que l'infection qui avait ravagé ses yeux lui avait définitivement volé la vue. Il n'était pas seulement aveugle, il était brisé. Il refusait le lait depuis 3 jours. Il ne se levait plus. Il ne réagissait pas au toucher. Le poids écrasant de son chagrin étouffait toute volonté de survivre. L'équipe vétérinaire venait de quitter l'enclos, la tête lourde, laissant derrière elle un ultimatum dévastateur suspendu dans le silence. Si Tombo ne mangeait pas avant le lever du soleil, il devrait l'euthanasier. C'était la seule décision humaine pour mettre fin à ses souffrances. James, un garde forestier chevronné qui avait passé 20 ans à défendre la faune dans la savane kenyane, se tenait près du portail en bois, envahi par un sentiment d'échec déchirant. Il avait affronté des braconniers armés et des incendies incontrôlables, mais voir ce bébé innocent renoncer à la vie était une douleur d'un autre genre. Cela le brisait intérieurement. Il pouvait presque sentir le minuscule battement de cœur de l'éléphant sous ses doigts, lent et faiblissant, un rythme fragile au bord du silence. Mais James ne s'inquiétait pas seulement pour l'éléphant. De l'autre côté du camp, dans les quartiers des gardes, une autre âme se noyait dans la tristesse. Shadow, un labrador noir, était recroquevillé en boule, fixant le mur avec des yeux vitreux et vides. Shadow avait autrefois appartenu à un guerrier Massaï, un ami proche de James, mort en protégeant son bétail lors d'une attaque de lion. Depuis ce jour, le chien n'avait plus aboyé, n'avait plus remué la queue et mangeait à peine assez pour rester en vie. 2 espèces, 2 cœurs brisés, attendant tous deux la fin. C'est alors qu'une idée désespérée, presque impossible, frappa James. C'était risqué, peut-être même insensé, mais le désespoir engendre souvent les solutions les plus incroyables. Il regarda l'éléphant mourant, puis le chien en deuil, et sentit une étincelle d'intuition. Ils étaient tous deux victimes de la perte. Ils étaient tous deux seuls dans un monde pourtant peuplé. Peut-être, juste peut-être, l'un pourrait sauver l'autre. James attrapa la laisse de Shadow. Il ne savait pas si cela les sauverait ou provoquerait un désastre, mais il devait essayer. La première rencontre fut une véritable catastrophe. James guida Shadow dans la stalle, le cœur battant contre sa poitrine comme un tambour d'alerte. Dès que les pattes du chien touchèrent la paille, l'éléphanteau aveugle paniqua. Tombo, incapable de voir ce qui approchait, n'entendit que des pas inconnus. L'instinct prit le dessus. Le petit, fragile, se dressa brusquement, poussa un cri aigu de terreur et frappa le sol de sa patte avant à un coup d'avertissement qui résonna dans toute la grange. Shadow, déjà sur le qui-vive, réagit aussitôt. Il bondit en arrière en aboyant férocement, le poil hérissé par la peur. Le chaos éclata. La poussière vola tandis que Tombo agitait sa trompe dans tous les sens, tentant de frapper un ennemi invisible. James dut se jeter en avant, attraper le collier de Shadow et le tirer hors de l'enclos avant que quelqu'un ne soit blessé. C'était un échec total. Ce soir-là, James s'assit à l'extérieur de la stalle, la tête enfouie dans ses mains, écoutant la respiration saccadée de Tombo redevenir ce rythme lent et mourant. Il avait empiré les choses. Et pourtant, quelque part au fond de lui, une minuscule braise d'espoir refusait de s'éteindre. La nature a une façon bien à elle de réécrire le scénario quand on s'y attend le moins. Au cœur de la nuit, tandis que James somnolait péniblement sur une chaise voisine, quelque chose bougea. Shadow s'était libéré de son collier. Le chien, qui n'avait montré d'intérêt pour rien depuis des semaines, traversa silencieusement le camp. Il ne se dirigea pas vers le portail. Il trouva une brèche dans l'ancienne clôture en bois et se faufila entre les planches fendues pour pénétrer dans l'enclos de Tombo. Lorsque James se réveilla aux premières lueurs de l'aube, son cœur s'arrêta. La stalle était silencieuse. Il se précipita vers les barreaux, s'attendant au pire. Au lieu de cela, il vit l'impossible. Shadow était couché, roulé en boule, directement contre le ventre de l'éléphant. Il n'aboyait pas. Il ne grognait pas.
Il agissait comme une couverture vivante et respirante. Et Tambo le petit qui ne supportait pas le toucher d'une main humaine reposait doucement sa lourde trompe sur le dos du chien. Le mouvement régulier de la respiration de Shadow semblait avoir apaisé la terreur de l'éléphanteau. Sous les yeux stupéfaits de James, Tambo bougea. L'éléphanteau aveugle tendit sa trompe, renifla le pelage de Shadow, absorbant la chaleur et l'odeur d'un autre être vivant qui comprenait sa douleur. Pour la première fois depuis des semaines, Tambo émit un léger grondement. Il se leva, tremblant mais déterminé, et poussa du museau le biberon suspendu près de la porte. Il botte. Il but jusqu'à la dernière goutte. James sentit les larmes lui monter aux yeux. C'était le début d'un miracle. À partir de ce matin-là, Shadow devint les yeux de Tambo. C'était bouleversant à observer. Le chien semblait comprendre que l'éléphant ne voyait pas. Lorsqu'il marchait dans l'aire d'exercice, Shadow trottait quelques mètres devant. S'il y avait un gros rocher ou un trou, il s'arrêtait et lançait un aboiement court et précis. Tambo apprit à écouter. Il s'arrêtait, tendait sa trompe, repérait l'obstacle et le contournait. Ils devinrent inséparables. Le chien endeuillé trouva un but et l'éléphant aveugle trouva un guide. Shadow, qui refusait autrefois de manger, dévorait désormais son repas pour pouvoir retourner au plus vite auprès de Tambo. Tambo, autrefois peau et os, devint plus fort, poursuivant joyeusement Shadow en suivant le bruit de ses pattes sur la terre. Mais la savane est un lieu impitoyable et leur lien allait bientôt être mis à l'épreuve. 6 mois plus tard, le ciel vira au violet sombre et les cieux s'ouvrirent. C'était la pire tempête que la région ait connue depuis 10 ans. La pluie tombait en trombes, transformant en quelques minutes les lits de rivières asséchés en torrents furieux. Le sanctuaire était inondé. James et les autres gardes luttaient dans la boue jusqu'à la taille, tentant de déplacer les plus petits animaux vers les hauteurs. Dans la confusion et le rugissement assourdissant de la pluie, la porte du Grand Paddock céda. Tambo était dehors. Aveugle et désorienté dans le chaos, l'éléphanteau tournait en rond tandis que l'eau montait rapidement autour de ses pattes. Le courant devenait de plus en plus fort, menaçant de l'entraîner vers le chenal principal où il se noierait à coup sûr. James les aperçut depuis la crête, hurlant le nom de Tambo, mais le vent engloutit sa voix. Il n'arriverait jamais à temps. Mais Shadow était là. Le chien était affolé. Il aboyait sans relâche, mais le tonnerre couvrait tout. Comprenant que le son ne suffisait pas, Shadow fit quelque chose d'incroyable. Il plongea dans l'eau tourbillonnante et boueuse, nageant à contre-courant pour atteindre l'éléphant paniqué. Il saisit doucement l'extrémité de la trompe de Tambo dans sa gueule non pour mordre, mais pour tirer. Il tira brusquement vers la droite. Tambo, figé par la peur, sentit cette prise familière. Il reconnut ce contact. Il faisait plus confiance à se toucher qu'à quoi que ce soit d'autre au monde. Pas à pas, dans une lente agonie, le chien guida le géant aveugle à travers les eaux montantes. À un moment, un tronc flottant les heurta, entraînant Shadow sous l'eau. James regarda, horrifié, le cœur battant à tout rompre, convaincu que le brave chien était perdu. Mais Shadow refit surface, haletant, et retourna aussitôt aux côtés de Tambo. Il ne s'arrêta pas avant d'avoir conduit l'éléphanteau sur la berge boueuse, en sécurité. Lorsque James les rejoignit enfin, ils étaient blottis l'un contre l'autre sous un arbre, tremblants mais vivants. Shadow léchait la boue sur le visage de Tambo. C'était l'acte le plus courageux que James ait jamais vu. Les années passèrent et la dynamique de leur amitié changea d'une manière que personne n'avait prévue. Tambo devint un puissant jeune mâle, massif, ses défenses commençant à apparaître. Shadow, lui, ralentissait. Le museau du labrador grisonnait et ses propres yeux se voilaient de cataracte. Le chien vif qui avait autrefois été le guide devenait celui qui trébuchait. C'est un mardi après-midi que les rôles s'inversèrent officiellement. Shadow marchait péniblement près du périmètre, ses sens émoussés par l'âge. Il n'entendit pas le danger approcher depuis le bush dense au-delà de la clôture. Un lion mâle solitaire, affamé et désespéré, rôdait le long du périmètre. Trouvant une faille dans le grillage, le prédateur se glissa à l'intérieur. Le lion fixa le vieux chien lent. Il se tapit, ses muscles se tendant comme des ressorts d'acier, prêt à bondir.
Shadow n'avait aucune idée de ce qui l'attendait. Mais Tombo, lui, savait. L'ouïe de l'éléphant aveugle était extraordinaire. Il perçut le frémissement de l'herbe, l'inspiration discrète du prédateur. Il sentit l'odeur musquée du lion. Tombo se trouvait à 50 mètres en train de brouter, mais dès qu'il perçut la menace pesant sur Shadow, il se transforma. Le lion bondit hors des hautes herbes, griffes sorties, visant la gorge du chien. Soudain, le sol trembla. Un barrissement de rage pur déchira l'air. Tombo chargeait. Il n'avait pas besoin de voir, il était guidé par une fureur née de l'amour. C'était un char aveugle lancé à près de 50 km/h. Au moment précis où le lion allait atteindre sa proie, Tombo arriva. Il balança sa tête massive, sa trompe frappant comme un marteau. Il ne toucha pas le lion, mais la violence de son arrivée et le nuage de poussière qu'il souleva projetèrent le prédateur au sol. Tombo se posta au-dessus du chien tremblant et désorienté. Il déploya ses immenses oreilles, se dressant comme une montagne, et poussa un cri si puissant que James le sentit vibrer dans sa poitrine depuis l'autre bout du camp. Le lion, comprenant qu'il avait commis une erreur fatale, se releva précipitamment et s'enfuit par la clôture brisée. Tombo ne le poursuivit pas. Il se retourna aussitôt, sa trompe palpant frénétiquement le corps de Shadow pour vérifier qu'il n'était pas blessé, émettant un grondement grave et apaisant. Le géant sauvé était devenu le sauveur. Shadow posa sa tête grisonnante contre la patte de Tombo et ferma ses yeux fatigués. Ils restèrent ainsi longtemps, témoignage d'une loyauté qui dépassait les espèces. Shadow s'éteignit paisiblement dans son sommeil quelques mois plus tard. Il mourut exactement là où il voulait être, dans la paille douce de la stalle des éléphants, avec la trompe de Tombo reposant délicatement sur son dos. James l'enterra sous l'acacia où il jouait autrefois. On pourrait croire que l'histoire se termine ici, avec un éléphant au cœur brisé. Mais cette fois, Tombo n'abandonna pas. Shadow le lui avait trop bien appris. Des années plus tard, Tombo fut relâché dans une réserve protégée. James continue de le suivre. Et il a remarqué quelque chose d'extraordinaire. Chaque fois qu'un nouvel orphelin, un rhinocéros apeuré, un poulain de zèbre ou un autre éléphanteau arrive dans ce secteur de la réserve, Tombo est le premier à s'en approcher. Le taureau aveugle les trouve. Il tend sa trompe, offrant un contact doux et rassurant, les apaisant exactement comme Shadow l'avait fait pour lui dans cet étable sombre tant d'années auparavant. Et parfois, quand la lumière du coucher de soleil frappe d'une certaine manière, James jurerait voir une petite forme sombre courir dans les hautes herbes aux côtés du gigantesque éléphant. Une ombre qui n'est jamais vraiment partie. Un rappel pour nous tous. Peu importe à quel point ton monde devient sombre, peu importe à quel point tu te sens perdu, la bonté peut toujours trouver un chemin. La confiance peut guérir même les blessures les plus profondes. Si cette histoire a touché ton cœur, partage-la. Tu ne sais jamais qui, parmi tes amis, a besoin de se rappeler qu'il n'est pas seul. Laisse un commentaire ci-dessous sur l'acte le plus courageux que tu aies jamais vu accomplir par un animal, je les lis tous. À la prochaine, garde ton cœur ouvert à la vie sauvage.